hukte buk song bhai nomai kaham da chong lo mutai manjang nai Santi Lakshmi Jamatia no joto borok no sikal noi saitong laga social media on rong nugui mankhana Santi Lakshmi hingke misil sao Santi Lakshmi Jamatia babu ba osaka sikreng para chong ta hukte buk song sikal mane borok ta mansuba abisa gului janai montro sondro khlai buino ta apsne hayaro kiglene abono si wanjo haya diba songa ta hukte buk song Santi Lakshmi Jamatia bo khoroksa tibra jog burui mane chinti brasa dofani borok no so jung bono haino sikal lokni samane ambo jaya ta tango inge dolok chin thani kuno proof kuribo sikal ne kuno evidence kuri chini thani like bo borok buthar ka bo montro khlai borok buthar ka abisa gului chakha amdui kuno proof video recording ro proof tong hangkele jung bono saya mano sikal Santi Lakshmi Jamatia ni busai bo kuribo baby Jamatia ni video nokmani ang to saimi asu confirm kaham ke busai tora rong tor tongya but busai kuri buri khoroksa bo bai ke bin nokung choli renai bin bo kaisa majburi tongo bin jekono kam khaimani ugulo kaisa majburi kaisa tamane bai dongoi maklei borok songa dolok botini alka buri rokhai agartala thangoi sak phalai to ranga jian able songa dolok amang Santi Lakshmi no support diwe kok samaya do as a human being as a tiprasa khoroksa ang samani si je kebono proof sara haino sikal motai rok hinoi saka angke beleno saya hino endek sange dolok bia horang Santi Lakshmi Jamatia no misil bahan si jamanu kui imang osinukui imang odol rok real noi dawan suri do